naote. Amaho a kon. Photographer ho jong. Bethany photographer ho jong hung un. Ka Bethany um lou chu te. Selfie. Kimanchah diu ga ngai rau te o. Ahoulim hong ga thip ta di te mo. Tuni, Navung Gollhang kai hi en. Inneipi nunga, Niangneihoi lamtuna vailhun program. Lamkai kei, hung pang kati. Taona hin mang katin. Masapen in, jou teng le mounun ribbon in chet tan in tin. Nasa lou, kasa lou di. Mounu ribbon chet tan in tin. La, chai keiho na kigolung katin. Mipi chibai bohna hin tin. Kahente common room a chepe un tin, mipi jou jai kiche thei lou de hi. Kicheng teni. Nu le pa ham kalut in tin. Tehsepin taopehna man ding ahi. Taopeh jou te hung pot kit in tin, tulai khu itou uva. Chua hi nu lam hon, mo vailhunna chadonna sem ding ahi. Hisunga hi gamkon ho a kona, hichu mopui ho a pat, mopui report abol ding. Jou teng le ankong chunga taona hin tin, insung becha deacon Seihen Changsan in taona anei ding. Ti jou chu bu nehna hi ding ahi. Ta chu che ding ahin, tuni program pan tau tin. Ijakai ga pat masang un. Keiman taona hin nei kate. Vana um ka Pau Pathen, lungset le ngailutna dim Pakai. Tuni phat in hikom insunga ka nao kai hi. Jinei ding, thu kana sei jing u, Niangneihoi toh. Pakai, kana kitepna ho, houbung mi, kihouna chu. Nangman dan ni phat in ijakai, nei lolhin uvin. Tuni khon in muna puilut hung hitan. Hihen phat lutah nangman neimusah uva, thil kigong ho abancha neihin pui jeh uvin. Namin theng thangvah in nakom kipa thu kahin sei nahi. Tu phat in Pakai in lemlutna, kimutona, kichibai bohna ho kahin nei diu. Chule, kin bolna ho uva kona kimanchahna ho jong abancha kahin ngaitah diu. Ijakai kahung chelhah ding ho jouse nangman Neipui un lang na min loupi ka chai nau hi thei dingin, ka Pakai Jesu Christa mina ka thum hi. Amen. Tual mounun ribbon hin chep tan in tin, che tan te le mipin, kipa ja louva, khut nu i ga be ding u hi. Mopui ho jong chu kamu kha lheh lheh bang jeng uvin. Kamu jap jap na bang cheh uvin mopui ho jong chu. Kate. Hung un, hung un, hung un. Sleeping bag ho chu na pu ham? Anu len bag a. Mo gat pu jong te, mo gat pu. Mo gat pu jong te. William. Mo bodyguard. Security. Security. Mo security. Hung un, hung un, hung un. Chibai, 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 agu jong hung tai. Koi teni? Teni. Teni laga. Bu ne jou teng le bu ne che ding. Bu ne che ding cho. Ka ta. Mihem chun hi, lungdong pum pum in, bu ho hijongle nangman, na thilbolna, na tah le le, na ngailutna ding, te din nei le ku ka ti ka mu le. Na min theng ka thangvah in na kom ka pa. Pa nangin tun dan ta hi, hi ka tupa ka hen le, hi hoi nu. Nangman phatthei hung boh a Pakai. Nangma lungsetna loupi tah chan le amanin. Kipana thah hung nei uva, nangma a hatah le hangtah a na kinkol thei na ding jong, na khut a damna pha, hinna pha, anei thei na ding jong, na khut theng na khut a kidoh na hi. Houbung mite, khosung mite jong. Kipah tah a nangma Jesu Christa mina, hitin loupi tah a jeng kichenna ding, nangma Pakai, ka nakhoh a kichenna jong na pangin, Hepa thil lhasam jouse nangin phattheina boh in ahi. Tobang e chun Pakai, tun jong hin, khosung mite ahin, houbung mite ahin, nangma Jesu Christa mina kipah tah a nangman damsel jeh a nei umpi jeh un jong, namin theng kathangvah in nakom kipa thu kasei ahi. Tuni dan tah hin nangman Lhagao Theng hung leng in, kabonchauva houbung mite, khosung mite phatthei hung boh uva chule, hi insung mite jong nangman avel a phatthei hung boh kit ding un jong nakoma kahung taovin ahi. Hepa, hingjing Pathen kikhel dih neilou, hatchungnung kanei jeh un, namin theng kathangvah in nakoma kipa thu kasei. Ijat laiya nangman na Lhagao Theng a nei lamkai uva, na ngailutna nei umpi uva, na thilbol theina a tuni chan neipui bang un, tua kipat a jong nangman na Lhagao Theng a na ngailutna neipui jing ding un jong nakoma kahung taovin ahi. Ijakai nangma thu lou. Chule Hepa nangma, na loupina chu kaphonjal uva, na ngailutna hi kaphonjal theina ding un insung mite ahin, houbung mite ahin, keima tah jeng jong, damna pha hinna pha tua kipat a jong nangman hung peh ding un jong, Pakai Jesu Christa mina na loupina kahung taovin. Amen. Ding un nang ding, ga ding lhon ta. Napi ka lha lhon. Lai hon, lai hon ga ding lhon ta. Ding lhon ta. Ana boi chu chet jeng in, ahivang chun damsel a nahung vailhun thei uva, tuna nanu te changin, nana lim uva, insunga limlutna kin ho jong kaga nei thei ho jong hi Pathen loupina ichan nau hi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Amen. Hijeh chun numei in jong nahet ding chu tunung tuban teng jongle, vale naho tina jong nanu te dol, nanu te dol ho chu phatecha nakihet ding. Chule kahen in jong tunung tuban jongle nahet pouve kati hipon. Insung dinmun ho hi hoikeicha, nulam hon cha. Mo vailhunna mun nulam hon nei. Hijeh chun keihon imacha kabol thei ding ba chu kanei pouvin. Katoh thei dol dol u kana toh uva, nangho kavailhun u ahi. Hiche hi kabol thei pen u ahi jeh a chu tuna hiche kin hi, nangho vailhunna program chu kana sem u ahi. Hijeh chun tua cha, hen lang chang ta jong le, tui hit jong le, Pathen min jal a nanu te, nanu te jal a hi. Hiche hi iga don khom diu chu, kin pen tah a kana hung in. Hiche program ho jong keihon kanei tapouvin, program a keihon pan kanei nai. Tua kavailhun pau pen. Program chu kahin sei. Suhkhel tohkhel aum a ahijongle, kabolnauva, apha aum a ahijongle, insung le teni dinga jong malsomna toh, insung bolna kitong ho, teni chan chu keiva dingin phatthei jo. Lamka pi kai jong jong sa um lam ti hin, mo, Kichen ho hin, teng ka tan ho hin. Dam kei sa i ga mu chung uva, imun a pang ho jong. Pathen in damna ei ga pe uva. I mel ho jong vel in. Bechapu report hi. Bechapu report. Masapen in, vailhunna ding, insung mite chunga kipa thu ga phongin, kana kaldoh pouvin, ka welcome hoitah a, nei ga bolpeh diu hi, ti vang hila, insung lama, tucha becha ho hi, insung mite hi, anu lam ho, ngailutna jal a, program hoitah, nei ga sempeh jiuvin, nabonchauva chunga kipa thu ga sei in ahi. Ani le in, tu sunga hi loinu, golnu hi, KCK hon ahin ju ju hi in, gari khat tabang hung ahi in, amaho jong hi, kiphalam le la, pang cheh dinga program a jong, jing program a jong hoitah pang cheh ding jong kana ti in, vana a umna diu ho, tunna diu ho jong hi, lo kingai le, le ke, langa konin, ka de. Kaidon ma jin tin. Vana ka aloinu agolnu hi, hetpha lou mai thei jeh hin. Hoinu, Nene Hoi agolnu hi, Nenei ahin. Mongjang haosapu chanu hin, Khongsai a hi college kai hi. Tuka kon to hen lang. Tuchung kol che nau chu, vai ko nau chu, tarik 11 na chu, koma imun a kona, already kipat ko in, tarik 11 le tarik 10 a chu. Akigong seng bana chun, mi tamtah um, mi 15, 20 tabang chu kana che doh uve. Tenga le houbung nga kon in doh eiga panpi in houbung kapu, upa P. Dongnet hi in, chuteng le, Mino Panglu le hi in. Tenga tamtah jong, kapunpi tamtah kang che uve. Golva kin, golva kin ga man dan chu, neocha ga sei nom in. Amaho, tun kin se nen hoitah in, jan phat hong chu, program ka nei uvin. Le le ton jong kin in, le, program ka sem dan hong chu. In hong chu kin lama, to kikhe pon. Phat man dan jong thim uvin, chuteng ahile, din dan jong thim uvin. Chubana program ka che ta ta ti ni chu. Bai kei cha, in program jong kei cha pastor pan, phat amangin. Ada kon ka tabang chu, teacher thil thil ma ti. Kei ngai le chu chu program a um in. Mi tamtah. Hi jing u. Golva lou ti ta, ta hi chu chu ko ta hi. Kei ngai le. Man kum dan ho, chu kiti man kin sim sa ding hi in. Tu sunga, che nau chu, ga sei sau be le, vai kun dan chu. Eiho chu, se na dinga, ga ti, jeng ma chu, dei bang ta chun, thil chu, hai te chu ga kibol thei pon. Jongle, Pathen in amaho lunggel ngaito in a, ngailutna neitah in, bol thei pon chu, ngailutna neitah in ga sal pi in. Chun amaho, ei ngailu in, ei kohsa in, tenga hile, eiho hi, abih tum tah in, ei lungset in ga ti chu tua ko hi. Mang le bol. Kilak lo, dan chu, Nunga ding hei hoi jong lo, man le mol, 11 March 2018, mun mo jong, Tarik 10 jan a chun man le kikhum in, mo le ni lo, si lo, kai. Sin. Asun sa, ahi. Hijeh a, aman tah chun, asung a chun Pathen, ajeh chu, hiam ti ahile, eiho, asam jong ni, hilou ahile, agam sunga chu, ana tha u hi jeh chun, iman doh thei pon. Amahon alah dan u chu, pondum le ponte chu, kithum, kichang, kipon, sanpeh ahi. Vailhunna. Ankong sem ho, sabol ho ahiuvin ahi. Amaho hi. Adih ahi na, eibol sa u chu. He, an ding ong na um te. He, nei, nei, nei. Nei lang ong. Anei jong na pang in hi. Hin.